Ei zuk ko ta chun hnam bazar, ei chief guest kei parna nei ta, kei par zo pha pha ta le, naupanghai salute hung pek an ta. Mipuihai ei reng ei umna hmuna, ei reng sak ti pha ei lo mi. Ei reng mipuihai lo mi, ei reng mi sela. Mipuihai kha lo um ei ta, pangngai khawm kha, an conduct bai khan, a chawl a dam dan dingin hei conduct hai kha, khang a ti, ei lit ding pang deu. Lai tawl. Hello. Le vawisun Independence Day ei hmang hi ei sap, ei SDO sap hi Patpuihmun School naupanghai an thei ang tawk present hmang nei kan nuom a. Chu hun tuhin hmang hma kan tum. Ei SDO sap hi lai hung ngir pek sien la. Hieng ang ei ram harsatna sukkiengtu ding le tlangram harsa taka inthawka a sin poimaw taka ngaia Independence Day an hmang pek leiin Patpuihmun student hai chun lo hmasuok thlai hang present kan nuom a, chu chu hun chu tun school naupanghai la hung a sien la. Ding ta. Vawisun hin SDO sap kan lawm em che leiin present kan thei ang tawk kan pek che. Le hi chu le zo chun pakhat lang thaw nawk kan nuom a. Chu chu eini ei hnama ei chawimawina lai, ei chawimawina insang tak Thangsuopu ni sirtir kan nuom leiin, kan headmaster in charge le kan Miss Nungkero hung hai sien la, chu chu Thangsuopu ni sirtirna chu nei kan ta, chu zo kan hun kan hmang zo a ni ding a nih. Vawisun hin hi lai hmuna Independence Day hmang dinga ei hung hi ropui Hawipui kan ti entirna dingin Hmar Thangsuo puon kan hung tum che. Le lo, tuhin naupanghai inthokin hla pakhat present a hung nei an ta. Chu chu zo chun kan hun kan hang hmang zo a ni ding a nih.